Este equipo que tenemos acá de 7.5 toneladas tiene un ruido extraño, nos indican. Ya vamos a ver qué es lo que tiene. Bueno, estamos en tiempo de lluvia. Ya vamos a destapar a ver qué está pasando acá. Ahí tenemos el equipo, voy a presionar el contactor. No logro arrancar. No logro arrancar, como pueden ver. Lo vuelvo a presionar. Ahí se arrancó. Ahorita nada más estamos haciendo maniobra en el motor de la manejadora. ¿Ok? Vamos a esperar otra vez. Vean, está presionado completo. No arranca. Ahí lo muevo, lo golpeo, arranca. Ya hice prueba de tensión, pero con esto es más evidente que el problema radica en el contactor. Ya el contactor hay que reemplazarlo. Aquí he desarmado el contactor, no para limpiarlo ni nada, porque esto está de cambio, es simplemente para mostrarle la avería. Ya los contactos están muy desgastados, muy carbonizados. Esto, limarlo y limpiarlo, supone una garantía de que falle en cualquier momento. Así que aquí uno tiene que ir por lo seguro. Vemos esta parte acá también, mucho desgaste ya. La otra parte. Vamos a colocar contactor nuevo. El volumen es un poquito más grande. Y bueno, la caja, no me gusta la idea de estar así, horizontal, pero no hay espacio para ponerlo vertical. Modificar esto para allá, no complicarnos la vida. Tienen que fijarlo ahí donde lleva el otro, tal cual. Poner terminales y conexiones. Ya vamos a encender. Ya tenemos ahí el contactor listo con sus terminales. Ahí le metí ese separador ahí por X o por Y. Tornillo allá. Apreté aquí este lado con la misma tuerca para garantizar de que no se vaya a bajar por vibración o X razón. Dejé aquí este cable para medir el consumo. Digamos que es un contactor bastante amplio para este equipo, pero de esta marca, por ejemplo, es el más pequeño que consigo, 30 amperios. Y me costó ubicarlo el de 30 para 24 voltios tripolar o 3 líneas. Ahí está el equipo trabajando. Perfecto. Por lo menos por corriente no se va a dañar. Y ahí estamos listos ya. Un poco de suciedad porque hay tiempo de lluvia y ha arrastrado lo del techo. Y de hecho han estado haciendo reparaciones allá. Por eso que está así sucio. El resto, bien. Listo, nos fuimos. La unidad condensadora. Por acá no se ve tanto. Algo sucia, pero miren. Esto no puede estar obstruido. Hablen con el personal que no coloque nada allí atrás. Por eso perjudica el equipo. Ahí voy a pasarle un medio cepillo ahí mientras. Todo eso trae problema. Ahí está después un pote de humo con un cepillito. Y la caja cuarto pidiendo servicio a grito.